suak hi zaw hi. Tua manin tua aw hong pia, aw ging theih nadingin a khuanzi hong ngahsak Topa, tua aw ging mah i phat kik ding, ama tawh lungdam i ko ding kilawm ahi. Vei le tak khut beek i sa ahih manin a ging mawkmawk sak kha ding hiam? Topa in aw ging khiasak ahih manin, ging khiasak ahih manin khut vei le tak i sa ahih ciangin a ging zaw ahih manin, tua khut pen aw tawh amah min i phat kik ding kilawm ahi. Amen. Amen. Tuni sakpan kikai, sakpan khauhpan kikai khawm i sa lo khempeuhte tawh Topa kiang pan hong pai damna le hamsatna le cihtheihna, hauhna, zonna, daupaina, matuahzawhna thupha, gualzawhna thupha, innkuan bup, innkuan bup a pianthakna thupha takin hong tung ngiat ta hen. Paul Bishop lai in mipi simin tangko ding, claim, proclaim bawl ding ka pangtak ka lo in, innkuan bup pianthakna thupha nakpi takin pulaksak hi. Bang ci a i gam lamah, hih lamah bang na ci hiam thei lo, ei gam lamah pianthakna thu le gupna thu pen kigen nal mang kawm in, kithei nal mang kawm in, i tate nangawn in piangthak kisa mawkmawk kha uh hi. A nu a pa i Pasian nasep peuh, a nu a pa i upa sep peuh, a nu a pa i piangthak peuh, i piangthak a kisa, i tanu i tapa tamtak na om in, gupna thu thei lo hiam ci mawk leng mah thei, i a thei, thei nal mawk. Tua ahih manin innkuan bup pianthakna ci ka nakpi takin ka na ci nia, ka na pulak, ka na bulphuh mahmah khat ahi. Topa tua bangin thupha tuni-in na vak hong tungsak ta hen. Nopsakna thupha hong tung ta hen. Lungdamna thupha hong tung ta hen. Kipahna thupha hong tung ta hen. Zing le zan a kibangin thupha hong ngiat ta hen. Mite in zan hun, ihmut hun ci-in, nang adingin ihmut hun, tawlnga hun, class, meisa khat hun hong suak ngiat ta hen. Mite in sun hun pen nasep hun ci-in, nang adingin nasep hun hi ding a, nasep thaman class, tawldam hun zong hi, hi gige ta hen. Khut beng a Topa tawh Praise the Lord. Hallelujah. Mi lo ciang a thu gen ciang a thupha tam, yak lo ciang a thupha tam gen lo te om ci. Kei thukkikna, kitawh tawh le kikawm siasan hoih zaw hi ka ci. Hong si maw guai. Kihamsiat ni lo sangin thupha kipiak a, kidotdot sangin thu kingetsak hoih ka sa zaw hi. Kiphutsak ni lo sangin, kigensiat ni lo sangin, thupha kibawl nuam ka sa zaw hi. Na gen tua pen hong bawl pau le kici maw guai. Halleluiah. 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 Tuni-in Topa in amah hoihna thupha i lam ciah kiksak ta hen. Nong kuan lam na ciah lam a kibang lo dingin Topa in hih mun pan ama kammal tawh a thakin hong hopih kik ta hen. Tua Jesu in tuipi tungah lam pai thei Jesu ahi. Tua Jesu in tuipi tungah lam pai thei Jesu ahi. A pai nading leitang awng nawn loin lei kidawhsak kei henla, pi lamah kikhunsak kei henla amah pata lo hi. Amah dingin mei angsa lo lampi suakin, amah dingin a ken dang lo lampi suakin, mei lak huih lak nangawn a tawi a pai thei Jesu, tuipi tungah lam pai thei Jesu ahi. Khut beng na tua tawh ko khawm ding hiam? Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ahi zongin amah guak bek pai loin nang zong hong paisak thei pa hi. Na khe en in, thupha ngah khe aw cin, na ut zah thupha pia in, i khe thupha pia in, i ut zah, i ut zah, ei ne thupha ngah khe, thupha ngah khe, tui tawh lam pai thei khe, Jesu tawh tuipi tawh kantan thei khe, meivong na meilung tan thei khe. Amen, amen. Halleluiah. Tuipi tungah lam pai thei Jesu hi. Amah bek pai loin nang le kei zong hong paisak thei ahi. Na khe en kik in. Liamma puan kei in bang a ci a i tan na ci kha ding ahi. Tua liamma puan a dim na khe pen mah limsut hangin liamma a dai thei lo. Tua khe pen mah Jesu tawh ahihna le tuipi tung kantan thei khe ahi. Amen. Amen. Halleluiah. Nuntakna lampi bingin mei angsa lak kantan kibangin tuipi tung a pai bangin huih lak a paina bang kei a phial zongin Jesu tawh na hihna le tua Jesu in na khe tawh tua tuipi tui huam le hong kantansak in gah khat hong tunpih ding pa hi. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Topa min na hong ta hen. Khai koi tuni i hun tam lak pai hi ahih manin i kikum khop ding a, tuni a nungta Pasian kammal Late le 127-na en nuam hi hang. Khai koi tua mah le in maw tuni na hi teng mun a biakpiakna kikhawm hong pai pawlpi mi, pawlpi sung pan maw inntek pawlpi mite ahi zongin pawlpi pan hong pai sanggamte na pawlpi ahi zongin a biakpiakna Kawlgam lam pan maw Maryland lam pan na te Seattle lam pan hong pai sanggamte na nuam mah hi man hi panin Topa min a kinawh seh ngiat a Topa thupha pia ta hen. Khai koi Late 127-na en ni le. Late 127 a neu 1-na le 2-na bul nuam hi hang. Late 127 a neu 1 le 2. Pasian kong khua khempeuh na hong un la. a kingin ken hih pan kong sim ding ing a, ahi zongin ah honsa man lak in den ciangin ah a ban zongin ah ban sim ding nuam ka hi a. Late 127 a neu 1 panin 2. Late cih pen mangmuhna khit ciang hi pah ding hi. Kha guai, Late 127 a neu 1 panin ah 2. A thulu Pasian hauhna hong piapa. 1 panin ah 2. Topa in inn lampih kei leh inn lamte sepna a mawkna ahi hi. Topa in khuapi hutpih kei leh khuapi cingte cinna a mawkna ahi hi. Zingsang tho in bang dingin gimpia na sem ding, gimpia nangma sepsa an na nek khakna zong a mawkna mah ahi hi. Bang hang hiam cih leh amah in ama itte tungah Aigupta sung nangawn, amah in ama itte tungah Aigupta sung nangawn a pia hi. Khut beng a tua Topa kipahtawi ta hen. Mi tamtakte in ah zan ihmut hun pen tawlngak hun ci. Ahi zongin ah ama itte adingin tawlngak hun plus neih sa khan hun suak thei ahi. Gamgi kigek hun suak thei ahi. Na zi kot a khan hun suak thei ahi. Na inn na lo a kibehlap hun suak thei ahi. Na zi a khan hun suak thei, na meh na pu a khan hun suak thei ahi. Kei a i na cina na biak na nukse pak saisai. Amen, amen, amen. Hallelujah. Topa i cih bang bang hong tangtung sak ta hen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Mite tawlnga in a om laitakin nang zong a kibangin na tawlnga a, ahi zongin nang a ding a plus khat hong pai ding hi, a kigawm beh khat hong pai ding hi, a laihkuai khat hong pai ding hi, a bonus a tuan hong pai ding hi. Tua pen ihmut kal nawn pia ding ciat manin ah neihsa khan. Amen. Dam hun, praise the Lord. A val a thu a sang suak thei ahi. Topan na sun le na zan hong kilemsak ta hen. Sun thupha om in tua sun thupha hong sangsak ta hen. Zan thupha a tuam in om in zan ahih manin ah meidawi a kihta ni lo ding hi lo in zan thupha Topan hong sangsak ta hen. Hallelujah. Hallelujah. Kha guai, tuni in ah i Lai Siangtho kammal bulphuh in ah Pasian tawh a kiphetsak nuntakna. A life in partnership with God. Kaya na kina phetsak tawh om le. Pasian tawh a kinahkhawm nuntakna cih kha lungngai khawm ding hiam cih a kong zawn ahi. Pasian tawh a kinahkhawm nuntakna. A life that is in partnership with God. Pasian tawh a kinahkhawm. Kaya ne phetsak thai. Amen. Amen. Sente bang communist hi kei napi uh in ah, nitum na sipuazi kisai in ah, summen bawlna kisai in ah, nitum na bang gamgam haute na kiphetsak zia, na kipawl zia ahih man tuni Kawlgam sang in ah nuntakna na nuam zong in ah khangto zo. Hun khat lai in ah Vietnam gam pen kidik-khak mahmah in ah gal le sang omna mun hi in, American galkap tampi in a sihna mun, a manna mun hi napi in hun khat tak ciangin a sipuai policy hong khel in, hih nitum na lam gam haute mah hong kiphetsak in hong kipawl tak uh teh, hong kinahkhawm tak uh teh, ei sang mah in zong na na nungta thei zo in ah, tu laitakin ah ei khuapi sang amau khuapi na na nung ci zaw tha. Ahi zongin ah tuni in gamhaute tawh kiphetsak ni in, sumhaute tawh kiphetsak ni in, sipuai i thuak gen khang in i gen tawh a, hauhna kiciamtan lo, thuneihna kiciamtan lo, a kumpi gam a puk sia ngei nawn lo hi, a kitawntung kumpi gam nei Pasian i nuntakna kiphetsak in kinahkhawmsak ding hi. Hampha zaw veve ding hi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Gamhau zawte kilemna bawl a kiphetsakte ei sang mah na hampha zaw in, tua mah bangin tuni tawntung kumpipa tawh na khempeuh a kiphetsakte a dangte sangin ah hong hampha zaw ding uh hi. Sangkah sangnaupang i sangkah kibang napi in i thupha hong kibang lo ding ahi. I nasep kibangin, i sep i nai zah kibangin, i thaman kibang napi in, tu zawh kum 5 kum 10 ciangin ah i thupha hong kilamdang veve ding ahi. Tuni in sep kibang, bawl kibang, siam kibang napi in Topa na khut ma a zo loin a thupha hong pia ta hen. Khut siam loin Topa thupha hong pia ta hen. Amen. Training na kah zah uh kibang napi in ah, a siam baih se in ah Topa na khut ui na thil ui te hong honsak ngiat ta hen. Pasian tawh a kiphetsak nuntakna ah a dangte sang hong hampha hamtang ding uh ahi. America teng tektek kibang ngai lo ding hi. Tuni i tun cih i hih manin ah a kibang kisa kha hi a. Tu zawh kum 10 ciang na kileh et kik un, kilamdang ding hi a. Topa'n tua a kilamdang ding science ah nang le kei hong koih ta hi. Amen. Tua hi nang tuni a Topa kiphetsak ding hi. America nuntak hi teng mun a nuntak khuasak ding kipan hi. Bang ci a i nuntakna khuasak, nuntak khuasak kipan ding. Topa kiphetsak ding hi. Hih gam mahmah hong pian ciang Pasian a na kiphetsak gam ahih manin Pasian a kiphetsakte bek hi teng ah lu paw lu zo, outstanding, lu dawk zo pan uh hi. Tua dingin Topa'n tuni i tu i tate thupha piaksak ta hen. Amen. Kha guai na khut na vei na hong zan khia guai na mai la, na mai, mai la. Hong sai maw. Hong sai na ei. Tulai in a tamzaw tham eite hih gam kumpi in food stamp a kipan Medicaid hong pian hong vak phot ta ni. A hiang tua pen na vision kei hen la, ni khat ni ciang tua a kihong na khut in hih gam a vak dingin a Topa'n hong hatsak in thupha piaksak ta hen. Na vision zong ta hen, na ngaihsut zong ta hen. Hih gam a thuah so in i tu i tate Topa'n thupha piaksak ta hen. Hih gam, hih gam i thuneihna te hel, hih gam i hatna zong nei, hih gam a lampi zong Topa'n i suan i khak te hih gam a hong ciamsak ngiat ta hen. Tua dingin a tuni in bang ci in hih American a kipan ding. Topa kinah vawh kawmsan i nuntakna kithawi in kipan ding hiam? Zekai lo ding ahi. Halleluiah. Halleluiah. Topa min na tang ta hen. Khai ko i Lai Siangtho en kik nuam hiam? I Lai Siangtho sungah i nuntakna tawh a kipet thei lo, a kisam om lo, a phamawh thu nam thum hong gen hi. Basic needs of life, အခြေခံလိုအပ်ချက်၊ ဘဝအတွက် အခြေခံလိုအပ်ချက်။ Khatna, inn lamna thu gen hi. Inn le lo thu hi mah hi. Nihna, khuapi hu cihna, khuapi cing cihna, khuapi cinna thu gen hi. Thumna ah, nasemna thu gen hi. Hih teng thum kekek pen leitungah mi khat i hihna pen a kipet thei lo. Mihing khat i hihna pen Pasian na i sem, i sem kei zongin, i kham i a, i kham i kei zongin, thungen khua i a i kei zongin, mi khat i hihna, i limlimna, i nuntakna a kipet thei lo thu thum hi mah hi. Inn lam khawng ah pen maw, guai lo hi khawng na na mang in kithuk thei lo. Pasian nasemte pen hong kithuk ngaihsut len, hong kipi ngaihsut len, van tung in kisai ciang, khasum tawh an nangawn a duh nawn lo ding, tui nangawn a duh nawn lo, bangmah kisam lo ding. Tua sum le pai ci khawng ci le sa a tuan a kihiat in kisai a, khasum zong tawmtawm le nasep tampi in kisemsak se hi ve. Hi tuan lo. Pastor zong gilkial thei hi. A kei a a vak hang maw. Hong deng mai ngap tak pen a, a nek kuan kuan khawng a, amah pen a ko a nek man a vak khol hong ci se. Ai, a vak khol pen kia hong nei thei. I gen nopna ah, inn lamna thu i cih ciang inn le lo neih le lam thu a gen hi. Mihing gen lo ganhing hai pen nangawn in guahtui kiat ni-in, guahtui pan kidal ni. Puk tomin leitung zo hi. Van a leng vasa nangawn in a tui a tui nading, a tawlna ding puk tomin, gamlak a vak ngia nangawn in a zo, a zi a ta, a innkuante a khualna in leitung zo in tua munah guahtui kia le nitangsa na na dal hi. Tuni-in inn le lo, inn lamna thu na na gen in, inn le lo i cih pen mihing khat i hihna le a kisam hi pak le. Mi bangin a hoih i nei zo kei zongin, lui gei-a deu buk khat bek sa ta i bel kul hi pak. A tawpna ciang i lei zo kei a i leh zong sa bek i zong kul hi. Khai koi tuni eite lakah inn sa pai kuan kum hiam lo kum lam ko. Inn le lo i cih pen nang bek i kisap loin, na zi na ta, na pasal i kisap, na innkuante kisap ahi, na na khen ai kei. Tuni-in inn sa pai na hi hangin, na kisap ahih manin, na kisap lam Topa'n kei sangin na zat tel zaw ahih manin, Topa'n tua a kilamto khutte sungah inn hoih lo hoih hong guan ta hi. Tua a kilamto khut in kong pai kik tak ciangin inn le lo hoih a nei, lungchin taih nangawn a nei zo khut le khe Topa'n sak ta hi. Inn hoih lo hoih tawh Topa'n kilemsak ta hi. Mun le mual kilemsak ta hi. Mun le gam a nei zo in a Topa'n thupha pia ta hi. အခြေခံလိုအပ်ချက် ahi. Na omna munah a kiau tau in a Topa'n thupha pia ta hi. Khut beng le hi. Inn lam pa cih a inn lamna thu na na gen. Inn le lo i cih mawk pen i belh ni, guah suk ciang i belh ni, huih nunna pan i kidal ni, nitang sa nuai i belh ni a kisam. လူ့ဘဝတစ်ခုရဲ့ အခြေခံလိုအပ်ချက်, basic needs of life. Mihing itna a kisam. Kha vive it keina pen a kisam. Topa'n thupha pia ta hen. A ban thupha bang thu na gen a hiam cih leh, khuapi cing ci-in ah, khuapi hu ci-in ah na gen hi. A cih nopna လုံခြုံရေး safety and security. လုံခြုံ bit ding kisap in, bang na ci beh, a bit ding kisap a cih nop hi. Bit i cih ciangin ah gal le sang khut sung pan kibit ding kisap. Guta gunte khut sung pan bit ding kisap. Kan mei patau lak pan bit ding kisap. Meimual puakham zin ling tui khang i cih tabau a bei dang. Tuate pan i bit ding kisam. Khuapi cing, khuapi hu bang hi. I nuntakna pen, i hau pen a, i neih pen zongin bit kei peuh leh, zan khat thu in vut a vai suak thei. Sun khat zan khat thu in huih lakah leng kep thei na, bei thei na hi. Tua ahih manin tuni i nuntakna i neih zah a kip theih nadingin ah လုံခြုံမှု လုံခြုံရေး security, safety kisam. Tuni na hih gamah mawtaw hawh le kisin, a kisin tungte mawh guai ticket na ngah pahpah le na na dang in. Hih gamah security om lua cihna hi zaw hi. လုံခြုံ lua ahih manin ah na mawtaw hawh ciang hong kimu pahpah in ticket hong kikat pahpah hi. Kawlgam khawng ah pen a tua dan လုံခြုံမှု security om lo na laih ciang a, pi lam laizang khawng ah khawl tiau le in ah vusa bek in ah kileh ding in kuamah ngawl lo phang lo. Hih khawng ah pen na khempeuh kidop na mi bek hong ki-en ci na hih manin ah na khempeuh sem thei om lo. Bang ding i nuntakna a bit ciat le in ah lungnuam hong pan ding, tawldam hong pan ding, peace lo ci mate, nei ta ci hong pan ding ahi. Khuapi hu, khuapi cing. Tun gam khangtote na hih လုံခြုံရေး na siasak tua kisai na. Mihing bek i ngah zong muang zo nawn lo in, computer tawh, internet tawh zong in, internet system tawh maw, online system tawh bang tawh na hi na. Sun le zan a internet mit khia lo bang en ciksak. Sumphuk sumkhawng ah i khel a hoih ta cin a mawk lak ken lawmten camera tawh hong zai an. Ci mawk ciang ti sim thei lo. လုံခြုံရေး safety i nuntakna kipan sam. A ban zong na na gen, nasep na thu, nasep dan bang guai, ne la lo, tawi lo, zingsang tho baih ci bang lo. Guai zingsang tho baih ci leng nai masa khawng i kam. Ko Zangkong lam Kawlpi lam khawng maw, Kawlgam lam khawng pen zingsang tung nai 9 le lam khawng na ci ci lai ve uh hi na. I nai le guai nai maw le ci a le. Zingsang tung sun nai 2 maw. Nai 6. Nasep kim lua kisai na zing tung in a tho, nai 4 nai 5 in a tho. Tua zah in a nai 4 nai 5 a thawh zen hi bang hun a lum na hiam. An na nek hakna zong ci ahih manin ah, an ne hak mahmah ci ahih teh, nai 8 nai 9, nitak nai 8 nai 9 lo ah an ne lo. A lup tak teh 12 sang ta. Zingsang nai 4 a tho. Ihmut hun nai 2 nai 3 bek na. Hang ciang a na seh. Gim pian nangma sepsa an, ama sepsa nangawn lungnuam tak a ne ngam lo, lungmuang tak a ne ngam lo, dingkawng sa te, a coffee dawn nangawn pen minute 5 bek a pai kha ding lau bang hang. Minute 5, minute 10 sawt mawk le pen a computer pan a ama i record pen view view san na pai hi le cia tua minute 10 tang ding sum mawk ni cia coffee dawn nangawn pen ta ngam lo. Tu ngam lo hi ta. Tua zah kha in a hang ciangin na sem hi. Khai guai tuni na ei lak a nasep thak a zong kuat ei ma ni ko lak ko guai nasep thak a zong. Nasep thak a zong. Nasep thak a zong in lim. Ko a nasep khek a a thak a zong ai zong a ke nasep nei nai lo a zong thak in ko lak ko guai. I pu le i pi Adam le Eva Eden huan tua a tung pan kipan in a sep lo a phamawh hi ta ahih manin Topa in hong tel hi. Nasep lo na phamawh a phamawh a Topa in hong tel hi. Nasep lo pai thei lo in Topa in tel ahih manin tuni in na lungput ahi nasep Topa a hoih pen hong tel hi. Na vekpi na talam khut na vei lam khut hong zang khia ko guai khat nei thupha ka nuam. Nidang in ahi khut zang khia in khut dong in bang na ka sem a hoih tam, bang na sem zo in ka zi ka ta ka vak zo zo tam, ka innkuanpihte ka thangpan zo tam ci-in ah lungkham in ah dong ngei hi. Ahi zongin a tuni pan kipan in Topa in nasep khempeuh hong kilensak ta hi. Mun khempeuh hong kilensak ta hi. Nasep khempeuh hong kilensak hi ahih manin bang na ka sem zo tam cih dotna khempeuh Bang na nuam zaw hiam cih na dotna meikhu tawh Topa'n hong khelsak ta hen. Beng na Topa kipak hong sak ta hen. Sep loh kawm ahih manin ah nasep i zon loh uh hi. Tua teh guai hih pen a deih Late lai a pa pen hih zah lian, hih zah pai na nasep hamsiam na thuan a gen cih pen America teng mi hi teltel in a ci pak kai kei bang. America na na om ngei ciang nasep thupi na na thei, na thei guai. Hih i gen khempeuhte i nuntakna mihing ka nihna le a hih loh kong i hih loh a phamawh hi ahi. Phamawh ahih manin Topa'n a kilawm a kitawm dingin a thupha pia ta hen. Amen. Mite meimawl puak khap ding a kihtak laitakin Topa biakna sungah pil takin amah man a khut tawh hong sel ta hen. Kangmei patau khut sungah Topa'n hong et hong dal ta hen. Kangmei patau hangin a lungkham ding hong khap na khut hong lang un. Kangmei patau a tuak kha ding a lungkham ding hong lang un. Tuni pan kipanin kangmei patau hangin a lungkham lo ding Topa'n na inn na lo na nuntakna hong kem ta hen. Bawah lungthung security safety kisam ahih lam ei kitelna sang Topa'n tel zaw ahi. Topa khut sungah ki-ap hi. Amen. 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 Hih teng pen a kisam ahih manin ah a kipelh thei lo. Tua ahih leh tuni-in Late siapa'n hih teng tawh kisai in ah bang a hiam? A Lai Siangtho thiang ka sim nuam hi a. Topa in inn lam, inn lam thu gen hi. Ahi zongin ah ama gen lo a, Topa in inn lam gen, inn lamte sepna a mawkna ahi hi. Ci-in ah a mawk lam sang na gen hi. Topa in khuapi hu, khuapi hu, khuapi cing, kisam in khuapi cing, khuapi hu. Ahi zongin ah Topa in khuapi hu kei, khuapi cin kei leh khuapi cingte cinna a mawkna ahi hi. Zingsang tho a inn gimpi a na i sep uh phamawh. An nangawn ne han, duhzah ne ngam lo, a kisam ahi, ahi zongin a mawkna mah ahi hi. A kisam mahmah hi napi-in tua teng pen a mawkna hi cih lam bang na. Tua leh guai teng na, thu nihna i lungngaih hi. Topa lo tawh a mawkna hi cih ahih teh Topa lo tawh inn kilam thei lo. Topa lo tawh khuapi kicing thei lo. Topa lo tawh na i sem thei lo maw leh. Zangon khuapi sung ka vak ciangin inn hoih lo ka ken kawmin ah ka tuak zel. Hih lai-in ah inn hoih tunai bang ciangin ah investment tampi tak lut ahih manin ah project tam semsem lai, inn hoih tampi tak hong khang semsem ding hi. Hih lai inn hoih lo hoih a lam zo Zangon khuapi sungah mihau za ah 30 mi Khristian a om zen tam cih na puak hi. Om lo hi. Om lo hi. A om leh nih leh thum ciang om hi. Za ah 90 bangin ah Pasian thei lo hi. A zong inn hoih nono lam in na hoih nono nei, ei sang in nek ding zaw in ah, ei sang in lawhcing zaw kibang hi. Tua leh Late siapa in ah Topa lo tawh a mawkna hi a ci. Topa lo tawh hi thei lo maw leh. Hi thei lo a kisa in ah Pasian a thei lote lawhcing zaw hiam cih lo kei a ka om thei. Na na ciamteh uh maw guai. Piangthak khat ah khat mah sangin ah piangthak hial lo a a hanciam a khat mah khat pen lawhcing zaw hi. Thadah vul na peuh, thadah vuk na peuh a mate, thadah vuk na peuh a thungen kinei khat sangin ah thungen man lo a nasemte pen a hau zaw hi. Na kisik sim un na thei pau na kici maw guai, thei pau na kici maw guai. Paul in zong maw, Lai Siangtho ah bang ci, nasem nuam lote an pia kei un ci, an ngolh ding ci ei guai. Tua leh Late siapa in bang hiam kei, Pasian lo tawh hi thei lo a cihna hi lo. Pasian lo tawh i hih theihna ciang om tham. Pasian lo tawh inn hoih kinei thei, mawtaw hoih kinei thei. Pasian lo tawh computer sanin a hua muang a mate. Pawlkhatte bang pen a vantung mi in a ngak ding san, aman ama ngak ding pen kimuang zaw tai ciang biakinn pai nawn lo. Bang ciang biakinn pai lo, inn ngak uli ve. Pasian lo tawh inn kicing thei, khuapi kicing thei, Pasian lo tawh summen kibawl thei. Pasian thu zui lo a summen bawl lawhcing tam. Ahi thei lo thu ahi. Thu ahi. Ahi zongin ah thumna ah bang gen zong nuam hiam cih leh, Pasian lo tawh i khempeuh Late siapa a mawhna hi ci ahih manin ah, a mawhna mah hi pah hi. Amen. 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 Koi na gen un la, a mawhna cih leh a mawhna mah hi lel hi ci ko koi gen leh. Bang hang, hauhna in purpose, situation, deihna khat nei. Thuneihna in purpose, deihna khat, ngimna khat nei. Nasep silbawlna in zong, nasep silbawl bek hi loin, tua nasep silbawl khit nungah ngimna khat, purpose khat. Pasian lo tawh i sep i bawl, i neih i lam, i zon i vak khempeuh, tua ciang mah hong hi pah ding a, tua khit zawh a a ban ding om nawn lo ding ci lo ngai. Tuni na hauhna, na hauhna sungah bei cilin tum cip kei hen la, tua a ban zong gal a kah zongin a Topa thupha pia ta hen. Tua na khasum san, khasum san ciang tawh nuntakna contribution bawl pahpah ding, ni gong thok pahpah ding hi loin a ban zong ding khat hi. Amen. Amen. Mailam hun i te ka koi tuni ciang ciang a America gam pak hi na ka gen. Tu mahmah zong leitung thupiang Russia, Syria gam pak sai kua debate a na gam mahmah lai ka kina ka den ngai ka thei hi. Leitung ah gam hat pen hong suak hi, a hau pen hong suak mai hi. Bang mai zong a mi te a ti a mat a piu a piu kei lo pa bang a an om hi. Tua zah a letna uh le a thupina uh le a thunehna uh bang. Amau a tua bang a um leng luang ding hi lo. Gam zong teng gam buai teng pai a hong vang kawikawi theihna uh a a kimu thei lo tuni a na lamto nei hi nge zaw hi. Bang ding a Pasian Judah mite na lamto in Jerusalem biakinn kilamin David khut sungah, Solomon khut sungah kham khuapi cih zah lo minthang ahi a, thudang hi lo hi. Kim le pam ah Pasian khuavak kitansak theih nading ahi. Hauhna le manna le letna le neih le lam pen ah tua sung lian hi lo in ah tua khit zawh in a ban zong a ban. Tuni in ah min le za a nei om zen le na min le za tua sungah na nuntakna contribution ni go thok ding hi lo in tua khit ah a ban. Tua khit a kalsuan gal khat kah ding khat hi. Jesu le nungzuite mipi tul mah vang te Galilee sehnel piaunel kumah khong kum nga le nga sa tawn ni. Na lamdang piangin ah kham takin ah ne in seng sawm seng hong vang ta zen. I buffet nek sangin ah nopci tuak zaw hi. Ne ziahziah, ne ziahziah. A nek bangzah khong hun kum nga le nga sa tawn ni bek hi le. Ai a nek nek cih tak a nek ni tu nga vang le nek cih a nek bei lo cih mawk hi. Halleluiah. Ka guai te mun a thim ka thuak pia ni mawk ka lungsim zong hong suak pah in. Na khut hong zan le le lo hong thadah kei ko. Kei le. Tuni in ah na khasum, ka khasum khang deuh tek le ka innkuan senpi panin le na cih ding bangtang vei. Na san cih na a tul val bang na san tek tam na sak kha. Na bill te hong tungin na bill teng tawh na dawh kik takte kai cing tawh tum tang cip cip cian tum tang kibang a val hong nawn lo zel a ni. Tua san na tam zaw le na cih ding bangtang. A tam man a tawm man nek cing ding lo zaw a. Khong hun kum nga le nga sa tawm in hon mi tul ngalte kham val suaksak Topa. Tua tawm na sak pen mah na tu na ta kham khom ding na thupha piaksak ta hen. Mi tamte kham thupha piaksak ta hen. Mi tul na mi tul sawm a kisingte kham in a thupha piaksak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua nga sa tawm in khong hun kum nga bek pen zek a nek ziahziah mipi tul nga val tena kham in val in a val teng seng tawh a kai khop le seng sawm le seng nih pha ci ta zen hi. Amen. Amen. A Lai Siangtho kammal zong bang ci, kham takin ne uh ci. Duh zahzah ne uh hi. Amen. Amen. Duh zahzah khit ciangin a val lai ding ahi. Amen. Kai guai, nong terte na ding munah maw, cuai cawk tak ka hih ding maw. Duh zahzah khit ciangin a val lai thum ve ci ding maw, khat nih thum.